e whātalo whātua tātou nu tele le kalesia pela le atua i California Saute e kalesia asfitu al tō whio mai i o tō sunga tō intaitai a tō mainga umalawa i ta māma tina se o lawa i whana witi ne fōta tō lia mai a sa pati o le atua ne fōi vai aso tau singa malanga leo le atua lo manuia o tō umalawa na e nisi o loa ngase tātou te mana tua i tāo sanga i ni whapena alo whamai le atua fwai malo longa mai a au pelo le atua i lana whanau. Leo tātou lia mai le kua ta whauna nei a mataina le stasio mata upu mole nei kuata ma o le tātou Lesona la kuata atua nei no whautuina i a whai wō mo le atua. O le oli lo tātou awai i lana ngā luenga. E tātou te malau i le atua whātasi mai. A tātou suina Lesona mua lava mo nei kuata e whātaua ngai tātou whai wō mo le atua. Tātou talo. Whaftai le atua mo lo wanga le lei, whaftai le tau singa, whaftai mea malava. Tailo mātua li whaole Iesu Keriso mo le whaotanga. Man maftanga malo wanga pa ia. Whapena e whatasi mai o mātou tapua i ate oi lo sapat pa ia. Ia manuia so ino la wa fionga. Mātou te vi ia oe tama a ie wha manuia mai lau whanau i le swafo Iesu. Amen. O le Lesona mua ne kuata o lo whautuina ai se a tātou te Molimau wai. I le atua, tātou te Molimau wai mo le atua. O le Lesona mua nei ma e le kuata nei a iulai se o toa atu ia se tema whai unga se tema ma le mau au tuol tātou susuenga nei vai aso. Ti mo te mua tau pue luolon whau pue tolu ma le wha. Whai tau mai whau mua. Se o le whau pue wha. O le nei e mua i mea o te apoapoa i atu ia whaia o lenga, ma tatalo, ma whaatonga, ma whaftai, mo tangata umalawa. Mo tupu mai lato o iei le pule. Ina ia tātou no nofo ma le lea atu vale ma le file mu, i le amio atua umalawa, ma le amio mātanga o fie. Aua o le mea le lea, ma le maalie i lumo le tātou whaola le atua. O le fina ngalo, ina ia whaola ino tangata umalawa, ma yo ina ilo le le upu moni. Lea popo i maia, na fionga le atua ni o tātou tatalo mo tangata umalawa. Eo i tupu ma taitai o malo, taitai o ekalesia, taitai o whapaputonga umalaulangi. Tangata umalawa, ina ia tātou no nofo malelea atua vale. Meo tātou nofo ma le file mu. Ma le amio atua umalawa, ma le amio mātanga o fie. Wa le mea sililea, o na maalie le whaafonga ngale atua. O le fina ngalo ina i whaola ina tangata umalawa, ma i ho, i nei latu i lo le upu moni. Le upu moni a le atua le na mo le kalesia, a mo le larolangi atoa. Mo tupu ma tamali o taitai o malo, whapeona whaola ina tangata umalawa peona tau silfieina na fio mai Iesu. No le alofo le atua laulangi ina e whaola ina tangata umalawa o e whatuatua e ateia. Whina ngano na le atua. Whina ngano le atua ina e whaola ina tangata umalawa. Wana mariu Iesu mo laulangi atoa o e tātua ang sala i le sila whanga le atua. Mai ai awa le mele leilea ma le maalie i lumo le tātou whaola le atua o le whina ngalo ina ia whaola ina tangata umalawa ma i ho ina lato i lo le lei i le upomoni. Tātou te e whaftai le atua. Whaftai le atua e lona lofa e le whaitawina pe limit ia e alofa i le atua e alofa mo le laulangi atoa. Tātou te iloa le e se senga o le whaolatanga mai le atua ia Iesu Keriso. Ma tātou nungam tapua inga isi atua mo po atua whapopau. Tātou te iloa ina ia o atua whapopau e le se whamangalonga. Tātou te le whamangalonga ina ang sala. Lātou te tonu lātou te a ta umailo lātou mana o ngai tangata o na whaia lea tangata. I o na taui mai iei lea
o le whaamaoni o tangata e tu sai mana onga ma tu la fono a tua whapopau. O le se senga na, e le aise whaamangalonga mai sesi la watua. E lona winga, e le se alofa tu noa. Wana o Iesu ke riso lava, e ilo na alofa tu noa. E na te whaamangaloina mana ia whaamangaloina le lalolangi, e hala ilo na maliu. Tu natu no na soifua ma na toto ina ia tongi o le nai i le lalolangi atoa. O le se senga na, o le tala le ia Iesu, ne o le tuspa ia. Ia ma le tala e whaatoa ni distapua inga, ma isi atua ma atua whapopau, wa e tasi le atua, e tasi le tatununga, e tasi le upumoni, e tasi le whaotanga, na o ia Iesu ke riso lea. Wow, ia Iesu, ia le na ia sao, ia le tongi ola, ia tu ina mai, nona soifua e ma taulanga e tongi ola nai tangata, ina ia wha ngalo ia tatu angsala, na o Iesu lava, na ia wha mangona ina, anga sala laulangi nei. Mea nana fio maielo tatu ali whaola, le aise me ma fai, ona fai e sisi lava, po atua, po ile langi, po laulangi, po ila luifo o laulangi, e le aise isi na o Iesu ke riso lava, le ia wha mangolo ina le tangata anga sala. Ma ele ma fai lava la, ona tatou whaatu susaina, ia le whaolotanga ia Iesu, ma se tato nunga po se whaolotanga mai sisi lava, o wao le tongi ola, ina wa tato wati, mai e tawa na ho'o ia Iesu i le oti ma le tunga mau, ina ia tongi ola mai ia le tangata wati ona le angsala, wao le oti, o le totongi ilo le angsala, a le ola e whaabau, o le mea lofa le atua, o le mea lofa mai le lofa tu no le atua, e le whanau tangata, wala mai a Iesu ke riso, na mafuai o na fio mai, ina ia tongi ola ma maliu le atua, Iesu ke riso wali watua. Ia tato telo inai, mafuanga nana lai o na lofa mai le atua, na wale se me tato te whaia. Woti tangata mai le whaia tangata o na oti a to e ngalue, e po e na to e whaia se mea, ina uang sala, e tongi ola inai o ia. E tato te salamo, tato tangi le atua, e wha maa ngalo tato ang sala, au a pule satani laulangi, o pule satani tangata, o wahoti tangata o na ang sala, ma fua na wasta ia satani, niala o pule satani laulangi, o pule tangata, ma wahoti e tangata. Ile atua la, ina iona la vea ia tangata, wha maa ngalo tangata, ina toi ola mai tangata, leana wha seina, e na e whea ngai la ia le atua, ia ma satani, ma fuanga na fio mai e Iesu, ina la fea ngai ma satani, ina ia whapeo na saunia le tongiola, ile awala e amio tonu ma le tonu ma fea, ile va lea ma satani le uapule le tangata, ina ia whapeo na whaia ma le amio tonu ma le sao, ia unoa ma le fosinga o le tangata ma ila luifo le pule a satani. Le tatou te whafta i le atua, o walangai, e au lawan mari Iesu, ina ia toi hola le tangata uahoti le angsala, ina ia tutongi ai, ma ia toi whapeo na whaamangalo ina mai ai, ina uahoti le tangata le angsala. Tatou te, i ia le atua no nanga lei, whapeo na fio mailo tatou li whaola, ma tongi orini tatou mana le whaatua tua lava, tatou te lia ina ai le whaoltanga. Io tatou ola ai le mo le li. Tatou te ole whapa ine tatou le angapa i o le atua. E tu sai ma le whinanga le atua, ma le tala nā le whaoltanga. Le tatou te whaitau ina ai, mai le fionga le atua. Tatou te ofo ai le alofo le atua. Tatou te ofo i le ami o tonu o Iesu Keriso. Tatou te ofo i lo na alofa lo loto, sa ia soifua laulangi nei, ma ia saunia i al whaotanga. E lon se io lawe na maliu, o ami o tonu Iesu, ma moni lo na nganga, ia lofa moni lo tama, ina ia tongi ola tangata, na whaia le atua, ina whapea na toi whaore na mai, ina uanga sala tangata. Le tatou ti ofo i le lofo le atua, ma ele uma le whamangalonga le atua, e whapavau, ona whamangalo ina tatou i le atua,
awa whaatasi o maliu Iesu mo le whaamangorino anga sala. Me e alofa muti vale le atua. E whaavavau, o na alofa muti vale le atua, I mea na ia whaia, ma le tangata na ia whaoleina, ina uanga sala. Ma e le fuatia le alofa tu no le atua, e whaavavau, e alofa tu no le atua, e le mawhaina tātou fuatia, le mawhaina tātou whesiringia ina, i le alofa tu no le atua, ua uman whaataunu ina, ma whaatino Iesu, I lunga o sātaua, e le whaitua o I le alofa le atua, e whaavavau, le alofa tu no, ma le alofa le atua, na ia whaole nai tātou le tangata, ma le alofa le saunia Iesu, I le sātaua. Ai, whai mai le Romam tau koe valu, tātou te masani ai, whai upe tolsu ma le valu, ma le tolsu ma le iwa, wawa o mauti noa, e le mawhaia le oti, po le ola, po a ngelu, po a lii, po e malolosi, po mea nei ona po mea atali, po le mawalunga, po le loloto, po se tasi mena whaia, e le mawhaia e ia mea, ona whaate e se ina I tātou, I le alofo le atua, lo ia ke riso Iesu, lo tātou ali whaola, I le mawhaia e seisi lava mea, e o lava I le oti, e o lava I le fili, no lava I a ngelu e le mawhaia e seisi lava, ona ia whaate se ina, le alofo le atua, I le tangata, ia na whaola ina, e Iesu Keriso. E tātou te vi ia ai le atua, o whaapitoa le ngā luenga a le atua, ina I whaola ina tangata, ina uanga sala, na ia fō mea uma, na ia whaia mea uma lava, ai uan whaapitoa wa special, le ngā luenga mo le tangata, a le atua mo le tangata, ina uanga sala tangata, a ngelu, ele maliwa Iesu, na ia tuinatu le avanoa I a ngelu, ina ia whaapio na salamo, ona toi tali e nai o lātou, I le langi awa na ia I luma no whali le aloftu no le atua, sa lātou maafuta ma le atua face to face, I aso mo tau sangam, fia tau sanga na iai, a ole yang sala satani, I le langi, a le awa, fio ma Iesu, o whaapitoa le aloftu no le atua, I le lave ingo tangata, I uanga sala, and it's all for free, o se mea alofa whapitoa le atua, mo le tangata, mea alofa lea whapio na extend atu, I le universa atoa, ono whapio na mai mo mai, ma lato fia I loa le lo loto ma le lau telo le alofa le atua, I le whanau tangata le alulangi ang sala, ina uamba liu, lo lato atua lo lato tupo o Iesu Keriso, lewa to e whae nai le tātou laulangi o tue whafoi e Iesu lo tātou laulangi I le pule le atua e ina ui atongi o leina I tātou te whaftai ai e whaolatanga o fua ina mai all for free e free mo tangata umalawa tau lava o lo talia mai le fosinga I le atua se tasi I le whaolatanga na maliu e le fosinga satani na maliu Iesu ina ia whalanga ina le pule satani whato I lalo le pule satani ia mano le oti male manu malo le oti tangata ia na maliu Iesu ina ia manu malo mia tonu I le pule sawa le oti ma le pule sawa satani I le tangata le na la iona toi tu mai Iesu ma ua whato I lalo ina hai ilo na maliu ono na toi tu ia le pule satani la langi nei. Ai le fosinga foi lai le atua. Ai Iesu se tasi e talia le whaotanga. Lo nga lue le ngang pa le atua fa pio na mususuina lo fina ngalo mo lo loto ini tatalia ina le whaotanga. Ai le fosinga. E lau faitalia, e lau fifilinga, e lo lava loto fuatia ifo. E te talia ina le whaotanga. Pe a fai e te fitu tu e maua leo le whaavau. Lea na wha lea nga ina ua anga sala tangata. O le saolo tonga na mai le atua mo I tātou, na mafuen maliu Iesu, ona o le tātou saolo tonga tātou te anga sala, le o pulei tātou e satan,
e ua fio mai Iesu ina ia le fosi tatou, le fosi le wharatanga tangata ia Satan, a ia maliu ina ia tatou ilo ina i le manu malo le atua, i le oti ia ma le fili, a ia tu mai le whaitalia tatou talia inai, pia whai tatou te mana mia le ola e whaavau. A oai se tasi e fia oti pe e whaavau. E pion tatou mamalama le tusi o whaila aunga, a pue tolu lo tau mailu, a pue sumale iwa, na toto ele atua le whaanaunga ma le ola e whaavau i loto le tangata na ia whaia le amatanga. Na toto ai le atua ia le anganga mo le mana onga mo le ola e whaavau i le loto ma le anganga le tangata ina ua whaia le atua i le whaatoanga i etena. No winga, na whai tātou i le atua ma le whaanaunga i tono tātou loto i o tātou wola e whaavau. Le na whai tātou le atua i o tātou wola. Ia o whaole nei tātou Iesu Kristo ina e tue ofo ina mai le whaolatanga tātou te ola i e whaavau. I le tātou Lesona la e whaatau ngai ina i o tātou Molimau mo Iesu, Molimau mo le tala lei. I o tau o mai la fionga le atua. E o lava i mea na whaia le atua, na aturo mea i le universa. Lo lato Molimau le mana o le atua, ma le poto sisi le eso le atua. Na ia i whaia i mea umalava. O ai leise mea na whaia le i whaia e Iesu Keriso. Ma o lo Molimau mea umale huilava i nanga sala tato laulani. A lo wa aia lava le matanga o fio ngā le atua. Le mana o ngā o ngā luenga ma le poto le atua na ia whaia. O lo na mana atua toa. O lo tū maua i mea umana ia whaia. Mai salamo suma le iwa tātou te māsani ai. Ua tala mai le langi le mamalu o le atua. Ua whaalia fo i le vādi monimo ngā luenga o na au. Lo tau atu fo i le tasiaso, i le tasiaso. Ola whaailoa fo i le poto, i le tasipo, i le tasipo. I le ise ngangane, i le ise upu, i le langono o la tū leo. O atu lo la tū leo, i le laulangi umalava, ma la tū upu i tū ingo la tū laulau, wana tū i ai le whare i e mo le la. Ia, whapeona tātu i loi nai. Lo whapeona vi ia pe lava le atua ma i mea umana ia whaia. O lo tala mai le langi, tātu te ai le langi ma mea umana whaia le atua, tātu i lua ai le poto ma le mbana o le atua. Wai li ma whaia lava stangata, po se tasi o e lava e angelu, o no latu whaia se mea whapenei. Latu te le whaia se ola, e le ma whaia na whaia e se poto wha scientisi se ola, mo na o le atua o le ola lava ia, o le swafa na o le atua e whaavau, o le soifua, e soifua lava, o na o le atua e ona le ola, mai soifua lava le atua, e generate mai le atua le ola, ia so ma teimi e whaavau, mai lona soifua, i o lava le whaavau, na ia whai mea ma ia share le ola mai a te ia, e mea na ia whaia. Nā salama se lau whaasuma le valu, e whai mua so whai pue lima, i o tau vi atu ia ioa, i o tau vi atu ia ioa mai le langi, i o tau vi atu ia te ia e mea maulunga, i vi atu ia te ia o tau ana angelu umalava, i vi atu ia te ia o tau ana au umalava, i vi atu ia te ia le la ma le masina, i vi atu ia te ia o tau fetu umalo Fepuleai mai, i vi atu ia te le langi o langi, ma vai o lo i lungo o le langi, i la to vi atu i le suafa iova, o a oia na fetala iane, o na whaia lava lea. Ia, leo lo whapeona, pe pese ai le whana wale atua, ma wala ua atu le universa ato i o to vi atu ia iova lo tātua atua, o to mea maululunga i o to vi atu ia iova lo tātua atua, o to angelu pa ia le atua, o to vi atu ia iova lo tātua atua, o to le lalolangi i le lama le masina, ma fetu ma paane te o to vi atu i le atua ia iova lo tātua atua, e whapeon tātua vi atu ia iova, awa o ia na fetala iane, o na whaia lava lea, o mea umalava. Ia mea umalava, e hau na vi ia le atua, e o lava ia satani ma le fili ma angelu leanga, e hau na lato vi i le atua, o ana le tasi le atua,
Iesu Keriso le fo o ia na ia whea mea umala si o lawe alu sera ma angi alu umala o pa matangata o laulangi ang sala na whaia Iesu Keriso tātou te vivi i le atua ono lo na lofa mo no na ngale lei tātou talo le atua ina ia whapena tātou maua le nganga fia vivi i matapua i mwhaftai o le winga nar Sabbath tātou tapua i mwhaftai le atua ono le fofanga ma mana ma le poto na whaia Iesu Keriso mana ia whaia le tangata ilon whatusa ono lo na lofa ia tātou lea toi whale nei tātou ono lea lofa le atua ina uanga sara tangata le atua soifua e whawawau ona le ola e soifua pea aena ia toi lofa mai lava toi mai e lava no le tangata ina uanga sala ina o tātou moa le langi o whamaneanga lea lofa moni na ila isi atua le isesi le unimesa atoa na te maua le alofa lea wana Iesu lo iai le loftuno o isi e ta ua o atua wana o ni upue ta uai iai alam lato umana ai lato te le mawhai al mena whai Iesu e mai leso lato alofa e le moni mai leso e le ola i lato wana o le atua soifua tasi o lo soifua e whawawau vaenga nona lua tātou waianga iai i Molimau. Molimau pion tātou Lesona. Ai sea tātou te Molimau wai. Tātou te Molimau ono Iesu Keriso. Ale foi lai foi mai ai Iesu la vaia. Le mena ia faia. Ena ia maliu. Tongi ola i tātou na fio mai la langi nei. Ia whapea mai nei o au nei le ala. Ma le upumoni. Ma le ola. E le alua tu se tasir tama. Pea le hui mai atea. Manino lava. Manino le aisesi na ia whai ni whaupunga whapea nei. E na ia whapea na tau mai o hui mai ai la langi atoa. E na ia whapea na la tue maua i le ola e whawavau. Le whapea e na o Iesu whapea mai o le tue tu ma le ola. O le whatua tua mai atea. E hui lava inoti. To i ola mai o ia. Nei se tasi. Leise tasi na ia whai ni whaupunga whape o le toi tū ma le ola. Wana o le na ho i le oti ma toi tū mai. Na te mawhai na whaia upu whape nei ma ni walo anga whape nei wawalo ai. I lona toi tū mai awa na ia fio mai. O ia o le atua liu tangata. E na ia tongi ola tangata. Ma ia tongi ola le na mi o tonu. Na ma liu wai a mi o tonu toi tū a mi o tonu mai. Na ia whape na whailo atuai o hao nei o le toi tū ma le ola. O le whatua tō mai atau. I wila wana i oti. E toi tū mai fō. E peo no toi tū mai. I mai le pule sawal ma liu le oti. Mai leo Iesu o te watu fō i le hola e whaabau i a te ratou. O e mulimun mai atau. Ratou te le whano lava i o i whaabau. E le mawhai lava i se tasi. O na whao i a te ratou airo lima. E le mawhai o sesi alawa so sesi. So sta ngata so i fuang sala e sau i a Iesu. E le mawhai whanor tangata na pe ave se tasi tangata na mai le pule ma le alofa tūnoa o Iesu Keriso e leo o ma iai a tātou o ia Iesu la tau sia i tātou Iesu tau lawe no tātou whamahoni a Iesu ma tū maureli ma tātou tapua i a Iesu ma tātou ola moleli ia so umalanga si o na fio mai Iesu e leise tasi na te ave se i tātou ina i o tātou toi whano pe a tātou mai a Iesu. Ian whetela mai a Iesu ia saka io whapea mai ua sau le atari o tangata e sa ili ma whaahola i le na leiloa. Sau le atari o tangata e sa ili ma whaahola i le na leiloa. Ngā luenga na o Iesu lava na ia whai Molimau na Iesu. Na Molimau mo tātou. Le whapea mai o le nei pe atu sa o loto o tau e le atali, o na sa o loto wha mahoni ai leo o tau. Pe a whai atu sa o loto o tau e le atali o le atua, le atali o tangata, le Mesia Iesu Keriso, lo tātou li whaola, o na tātou sa o loto a wha mahoni ai le, whawavau lava. Molimau na o Iesu, na ia whaia. O lasa tātou Molimau, ia tātou tari le atua, ia so sani ai tātou,
a tatou olam tatou mawalewa noa e tatou te Molimau ai i le alofa tūnoa le atua ua lata lona toe fia whaaloa mai. La sa tatou Molimau aua le whaolatanga o sauni e Iesu mo i tatou le whanau tangata ngasala. Leo tatou te loa le matanga o fio le whaolatanga. Tatou loa le alofo le atua le tangata na ia whaole nai tatou mai le oti o tatou oti ai. E whai tatou te whafta ia i le atua. Ona toi tu mailo Iesu ma ia whapeati ona so. Le mata ia luso malvalu whaupe suma le iwa se o le whaupe lua sforu. Ona maliwa ne ailo Iesu o whetala i atu i ate i la atou o whapeatu. Tu ina mai ate au le pule umalama i le langi ma lao langi. O le nei, io o tō watu e whainu umalama ma so. Baptiso ate ate i la atou le swafora tamaa ma le atali ma le angangapa ia. Io o tō watu i ate i la atou i atausi mea uma o whai atua i ate o tō. Whauta, o tō i ate o tō i aso umalama i o ele ngata anga lao langi. Leo wala wina tātou Iesu, no tātou whaola. Ine o tātou auai ile whaolatanga o sauri e Iesu mo i tātou. E halo no tātou fola atu ma Molimau atu ma tala i atu le tala lei. I lau langi ma ni wailo o tātou ali. Tātou ali whaola. Me mai o tō wō, tō watu e whainu umalama son baptiso atu i ate i lātou. Le swafora tamaa ma le atali ma le angangapa ia le tua tō tasi. I o tō o atu i ate i lātou e tausi mea umalama o whatu au tō ua o hao le ala, ma le upomoni, ma le ola. Leo whatu ne tātou Iesu, o in mai tātou Iesu. Ine o tātou awai i le tala ingo le tala lei, ia nā fio mai ai, e tōngi ola i tātou mai. A whai whaola inasi, e whai se tase me le lei mo oe. It's a natural outcome e te fia. E te fia e ta watu ia wō, ta watu isi. Ia se mele lei wa e mou se mea lofa wa e mou. I mai se tasi anga lei a te oe. Whai mai ia i whata oto na whai e Iesu. I le lukam tau pe suma 5. No he whata oto e whata o ngai le maa muena lei loa. Ia ma le tupe le tinana lei loa. Ia ma le atali i wha mau oa. Le maa moena se wha maile le tala lukam tau pe su 5 wha pe wha. Wai e so o to e ana maa moe se lau. A whai le lor tasi. E le tu ua e ia le iwa suma le iwa. A anu watu e saa ili i le maa moe tasi ua le iloa se ia maua. A maua ona fuata lea ma le oli. A watu ilo na ingon wha potpoto leo ana woma antua oi. Ma o la tu wha pea tu e tatu oli ma tatu fia. Ua maua la o maa moe na se na le iloa. Whati ate o toi wha pea. E whapea o na tele o le oli le langi i le tangata anga sala e toa tasi o Salamo. Ia wa whatusa tātou i le maa moe na se wa Iesu Kiriso o le tamai maa moe le atua na fio mai e tongi ola i tātou i le laro langi na se fio mai Iesu e tongi ola i tātou e lesi le ea na oli le langi i le tangata anga sala toa tasi o Salamo. Pena le fine, tinale na le lolan tupe, to si fiena ia tuma anga nuu, ia tu nuu ia, fwene o tuspa ia, tupe mai, taipo le wedding ring, taua tinapo le alava, le tupe tasi wale loa, taua lava lenga, o fa mau, o fa ilonga, o le alofa, i le ainga. Ia na sa ilia il tinale, fa mai ua tutu le afima, tafi le fale mau, to a sa ili ai se maua. O na maua lea, ia na ia malaua ele ia na woma, ina ia latu o mai, e lato te fia mo oli, wa ua maua le tupe sa le lo, le tupe ta ua e titi ilva aitangat, ai ta ua le tina lea, o le fatuso lea lofo la inga, i le tupe lewa to e maua. O na mailo le, te lenga Iesu fa upes fulu luka sulima fa upes fulu u fa pele oli lumo angelu le tua ona o tangata e toa tasi wa Salamo oli angelu le tua
angelu ia le atua angelu pa ia. Le alo au ina mai le atua e ngā lulue mo i tātou. Lo ia tātou le ao ma le pō. E whapea na lawe ai tātou mai whalewe lawe. Whapsosoni mai o tātou maftianga la langi ang sala lo tātou iai. Ngā luenga angelo lo pui pui ma leo leo ma tausi le whanau. A le atua matangata malawa. La langi nei. E le la i titi le ngā luenga angelo pa ia le atua lo whaia. Tātou te leo wa aia. Alo o lātou wa aia ma lātou pui pui e tātou. I le ao ma le pō. Se o le aso e fio ma Iesu. Ai pe a whapea lai. Wa una ina tātou e angelo. Ina o tātou talia le whaoratanga. Ai pe a talia se tasi le whaoratanga. O ma whapea mai le fitele ngai su. E whapea le oli a angelo le atua le langi. Ono le tangata e to tasi o salamo. E o i angelo e fia. Fia wao ngare la tunga luenga. So soani a Iesu le na maliwa tongiola e tātou. Le ua mauaile nei a nganga e to tasi. Pe tasi lava e whao leina le langi. Ina ua maliwa Iesu. E ma tua i sili o na fia le langi. O iei se tasi e whao leina. Wao ngale maliwa le li whaola. E tātou te hele alofa moni o le atua. E le fosinga lava. E le fosinga mele a leona. Oli le langi a wai le fosinga. Lo ngā lua le langi e tinga aina ngā lua ngā whaotanga. Tinga aina i Iesu sātauro. Tinga aina a ngelu le atua le auma le pō. Ina i whapeona ina i tātou. Tātou tali aina le whaotanga. Ina i awane i mau le toto Iesu. Na malingi ina i aftongi ola i tātou. Maa ngalo a tātou angsala. Ai lasto tasi e tali aina le whaotanga. O matua i tā ua ma wao ngā le maliu o le li whaola lo la tōtua lo tātou whaola le ua maliu i whaftai le atua pe a whai tātou te salamomoni pe a tatali e ina le whaolatanga wao ngā ma wa tā ua i le toto Iesu Keriso lo tātou li tua mai le ele whatau te whatau ngā ila tali i whaamamo oa tala tātou te masani ai tātou te iloa e whanau e tō lua. Na whaatu le ole wi ilo tamae si le na amaia ia la waenga o le heritage ia whapio no tu ol tātou ainga la walu. O na tua ilo le tamae la tali o na watua i leo la na waenga. Le manatu o le atali ilo tamae. E leo manatu a lofa i le tamae. A ua manatu manao i me mina ia whapeo na alu ese mala inga o na alu ai lea wa mai le tala tātou te whaitau iai o na alu ai lea inu ma mao lava ia ma ua fia ma wha alu ai ma ia mea uma na whai ele i tupe sa whapeo na wati a te elon tama ai na ua uma o mai leonge ia o na la ngona ai lea le atali ia lona fia ai o na ia whawhanga ina ai lea o meitua o lo se tasi ainga o no i fwai le lona loto o ia manatua lona tama o ia manatua lona ainga o na whai lea ia te ia lava pe le sili ea au na lo tama lo whapeo na tele mea ai la to te ai silai pe au to e fo i lo tama o te whai atu lo tama ia o lo watali lo tama e o wanga sala ia te oe ele ngā te atu lo tama o wanga sala ele o ile langi ia mauluma o le toi au ngā na tā ua o so watali ia ua fusi mai al tama ia ma wha ofu ia te ia ma tu atu le mama ilona lima ma wha se i ona vai ia ma whai atu i la inga mau ona e fasista mai povi e na ia a aima fia aima oli ai a wa fa mele tama o lo watali ile nei noti a watoi ola mai na leiloa a watoi maua o mai tato oli fa tasima a saile ba ole tama matua ona sawa ile ole tama u fa longo leo fia ile ainga ona sili lepo le leo fia le meo fia e lona tama ona sawa i lona tama ma whai atu i lona atali matua e sawia o lo uso le nei o toi foi mai
lo uso ne o toi foi mai le ua fasi ai e tamai povi petina o toi o mai o ia sa oti a le ua toi ola le ua ola ia na ita ilo le tamatua ma ele isau le fale ele fia faatasi ma le ainga ia na fai atu le olo tama faauta i le atale o lo uso le nei sa le iloa a ne o toi foi mai e tatau na tatou fia faatasi mai ia o toi maua ia lo uso sa le iloa e tatau na tatou fia ma oli o lo uso le na sa hoti o toi ola mai na le iloa foi a ua maua tala tama no na tali matua fa ele fa pe atu tama ilo na tali matua o lo ua tali la titi le o toi foi mai sa le iloa le o toi foi mai tatou ai a fa tu tama ilo na tali matua fa o to lo uso le na oti ale o toi ola mai o lo uso le na le iloa ale o toi maua mai e tatau an tatou fia ma tatou oli o toi fa tasir tatou ai o lo ola lo uso sa le iloa ia tatou e kalesia o tatou le whanau le atua le ahinga le atua e tatau an tatou maule maftanga mafana ma le anganga pa i o le atua tau an tatou ngā lulue so soani le tasi o tatou o uso ma tua whawhine ia Iesu Keriso ma Iesu tu inatu lo uola suyai ia ana wo tatou le whanau o le atua o le ahinga le atua Lale Lesona tatou te maua mai ai nei i whata oto nei tatou te loa ia le whanau le tama o mai tō lua luna matua ma lewi ele alofa moni le tama ele i whalo fani ele i alofa le tasi ele ui tualu ese ma le ainga ele unu matua ele i alofa fo ilo na uso ele i alofa fo ilo na tama tatou te loa le alofa o le atua le alofa wharta ma i opo mai lo na ainga i matua he whaile fia i ma oli wa atu lo ta mai le ulu matua me lava nei mo ai taun tatou whafta i le atua o watu o mai lo uso na le lo tatou uso ma tu whawhine i Iesu Kristo i e alofa i lo atua ma lo to atoa a whi e te alofa i a Iesu lo li whaola e te whai ale mea silava ina i manuia lana ngā luenga e te Molimau moia e te whai ale ngā luenga le atua ma tausi le kalesia le atua ma so sane ngā luenga le atua ina i manuia le aingo le atua e whetalaia Iesu le mātai alusu ma lua ina ua whai mai le tasi au hao ia Iesu o le whea poloa inga sili whaatu le Iesu i lawa e talo whaatu le li lo atua ma lo loto atoa ma lo wanganga atoa ma lo manatu atoa o le poloa inga mua le nā ma le sili whapenalo na lua e talo whaatu le lua tasua oi ia pei o oe lava ia te oe. O nā poloa inga e lua, o au tui ele tū la fono uma ma le au perfecta. Tū la fono uma ma le au perfecta le tūsipa ia atoa. Whapeona tū a whai ele e Iesu i poloa inga le ia e alofa ele ali loa tua ma lo noto atoa, ma lo nganga atoa, ma lo manatu atoa. Ia e alofa foi le lua tua oi, ia pei o oe lava ia te oe. Whapahe naole, so i whanga wha le atua, o le alofa, o le atua, o le alofa lava ia. Wan whapea lava, na alofa mai o le atua laulangi, o ina mailo na tali atua tasi, na ia le whano se tasi e whaatua tua e ateia, ai o tatou maua le ola e whaawawau. Tatou Molimau na, tatou te Molimau mo le atua, e tatou te whaia, tu ina tu umo tatou ola mo le li, o ne o tatou pe o le atali le ulu matua e nofo le ainga e le alofa e po le wi manao e alu ese ma le ainga ni wha mau ia o loa le ainga ma ta mao ainga ma le malosi ne o langa tatou te iai o tatou te sa ili laulangi
na le se tatou me mawai na le fia tangata ma fia lau iloa ma le fia vi ia me na tatou te maua mai laulangi tatou te o laulangi e le sa tatou me mawai na o tatou ma o le ola sa ilingo le fia tangata ma le fia vi ia ma le fia lau iloa ai whanua i o tatou nganga ta Iesu yo tua mai sa ili le malo le langi malana mi o tono ona fa popo mai ele o mea umalawa ya toto a tatu sa ilia le langi ma ta sa ilia le ola fa va ta sa ilia fina ngalo le tua e mai mo umalawa me uma ya Yesu Kristo sili ai le ola fa va o sa unia Yesu mo lana fa nau e fa mai ele ya Paulo lana Molimau e fa tau le lofo le tua na balawina o ia anga le kalesia le tua ya ina waliua Paulo mo ia tala ile tala lei ma ya Paulo tu so Filipi mtau pe tolu fo pe valu tau te masane ai o le nei fo ye moni lava o lo manatu o le au ngā mea umalava ono le sili esi o le poto ya ke riso Yesu lo wali ono o ia o ufa le au ngai nai mea o manatu o ta lava mea ina o maua ke riso ina ia o maua ke riso o manatu o ta lava mea o le au ngā mea laulangi ono le sili esi o le poto ma le lofo le tua e ala ia Iesu Kristo o manatu ai e la fua i le laulangi a talia Iesu Kristo o li faola ona o ia o to e mawai le ola e whawawau aua tātou te whaatala le i le whaoratanga aua tātou te whaatamala i le ngaluenga le tua aua me te luluina e te seleseleina e walau inai tātou i le tua e silu tātou ona e peo le talia pētelu i na ua whamsine ina tai o nu whaatua i pētelu e silo mātou ana i lo mātou tua i lo mātou ana i tangata e silo mātou ana i le tua i lo mātou ana i tangata e silo tātou sta i le tua ma whailo na whilangalo tātou te manui ai tu sa pe tātou tinga ina maftia laulangi nei a tātou ola mo le tua tātou te whaia whilangalo le tua tātou te maua i le ola e whawau o maliu ke riso mai tātou e silo tātou ana i le tua silo tātou whaia whilangalo le tua silo tātou ola mo le li o la tātou tinga ina laulangi nei mo le li sili lea lo tātou tinga ina e alu tātou ola ina laulangi a leise tātou me mawai tātou ti oti e whawau i laulangi nei pe au noma ke riso e Molimau na e whamaila Peteru i le ngaruenga mtau pe lima na whaupe tōsu malua o ana Molimau fo ia meo i mātou ia a tō maleanga pa ia o le o fo i nātu i le atua i e ana i ateia o whaalongo i ei tai o nu Israelu i ona lātou tau pule lea e whasioti lau som lau apostolo tusa pe tātou te o te ngaruenga le tua i le mau lo tātou wola e pe o le toto ke riso na wha mamawina mo i tātou ana tue tu mai Iesu tātou te oti mo le li tātou te ola mo Iesu e fio mai Iesu tu e maulo tātou ola i le ola e whawawau ai o tātou sawa vali ama i ave tātou ma ambassador ma sawa vali a Iesu Kristo tātou te oe whaile ngā luenga tō wō e whainu umala maso ui ngā nā upe tātou e vai tātou ma sawa vali a Iesu Kristo tātou te oi nu ese tātou te oi i isi a inga Molimau watu ina i whapeona la vea i maile laulangi na maliu a Iesu kone te luam tau pe lua sifuru o le nei o sa vali i mātua Keriso pese iwa ai o i maile atua i ate o tau i hala mai ai mātua te ole atu o sui i mātua Keriso i o tau le lei male atua na o ia na lei loa le angsala na whaia le e ia mangsala o le sui o i tātou ina vei tātou mami o tonu o le atua i ate ia ina wa a vea i lau apostolo ma su Iesu Keriso e tala ia tala lei la to te le wha mangarene ang sala
leisi Iesu Iesu whaamangalo ang sala na Iesu la whaamangalo ang sala a ve tātou mai ve maso Iesu wa fio Iesu langi o ve tātou mai kalesia le tua tātou tala ia tala lei ala lo soifua mo tātou ola faile finangalo le tua mai a polo te le male tala lei a Keriso wa le mana lea o le atua ola i la tau umo whātua mua le iutaia a toa ma le Aleni wa o whaalia mai ai le ami o tonu le atua le whātua ne ia whātua ai pe o na tōsia ola le tangata mi o tonu i le whātua ola le tangata mi o tonu i le whātua te whātua mai whātino ina lo whātua i ngā luenga o lo tōsio polo i ngā le atua ola le tangata mi o tonu i le whātua pe o le tina lea na ia Iesu le whalo Simona le Farisaio a o whai le tau mawhitanga i o na lua tu le tina mana na whangu ala pasa ma o ia tata i le whangu o na whapeo na mulu ai lea o ao Iesu mo na vaema i o na loi mata na solo ai lea i o na laulu i o na lilingi ai lea o le whangu nato mai le whangu ala pasa ma ua whaau i nai le li whaola i ona au i ona mai leo Simona mai lato sa il fale pe na te le longo nei na ea na te le silfia ino le fine no le fine ang sala ale ne ua ia pa iatu ia te ia wai ia i lato te lo Iesu tangata mi o tonu soifua mi o tonu ale ne ua saule fa fine ang sala ma pa i mai a Iesu pe foringa mai o Iesu fia ang sala fa mai ke te lenga Iesu le fine ina ria oe o ma ngalo ang sala na o Iesu fa ma ngalo ang sala na Iesu na ia tong yone tato ile tina leo le tangata ang sala pe la vo lo tangata soifua mo lo tangata tato tangata ang sala ai pe ai la ngona ina le faltanga pe la ngona ina le lofo le to e ate oe ona fai ai lo se taulanga sili o lo taulanga sili ave mo le tua o lo soifua le mo lo wala tati au ona ile tua ave lo soifua mo lo wala tati au ona ile tua ina fa pe ona ta fai al fina le tua Molimau mo le li ina fa pe ona tupu ai ele le nganga hista ngata la to te al faltanga ia ma fa le la tu ile ola fa ai tupu mo lo fa tua ia fa mai ia polo ia o le nei e tupu fa tua le taulongo atu o le taulongo atu foi o ile fionga le tua lea e taulongo ia fa pe ona tatu tala iatu tatu Molimau atu tatu sosiane atu inisi la tu lo Iesu la tu lo al famanianga tatu te manuia al faltanga o saunia Iesu ke riso mai tatu la ingo le tua la isisi a inga sili atu nga pele le tua no le kale se pele o mai le tua le vanoa e tatu te o lai mo ia au pisi il fa mai ya sole ungo to se fomo tatu lai tatu te iloina walata le fio mai Iesu o to i titi ona tapunia le laftu noa a paune nei o le vanoa e so i fomo wola e tatu te fai il filingalo le tua io tatu fialo fani io tatu alofa le tasi e pe o le tamai la na whanau tō lua io lu matu ma le wi fa pe ona tō lo uso le nei le ana le iloa le o tō mau mai lo fa le uso fa ke riso io uso mo to a fine la le kalesia e tatu te Molimau sili lea tatu te Molimau wai i le laulangi pe a vai mai le laulangi fa lo fani le a ingo le atua ia ta uai tau talanga na whaia le aol malo Samoa i le nan tau talanga le aso o le fua i a pia i le tau sanga lua hawhema suma le lua na ia whaulu tala i nai lan tau talanga whapea o le Samoa e le o le malo o Samoa o le ahinga i tasi mauso tau talanga lea na whaia le aol malo Samoa le malo Samoa e le o le malo o Samoa e le o le malo
a o le ainga e tasi ma uso i le mafutanga fealofani o uso. E o le ekalesia le atua i lo le malmalu i le o cathedral a o le ainga o le atua ma le mafutanga fealofani o uso ia Iesu Keriso. Tatou le ainga o le atua wa tatou maua le alofa fa le atua tatou te alofa i le tasi e le atasi e pe ona alofa Iesu ia tatou mele ne ilo ai o so o moni o tau pe a fai to te fealofani tatou Molimau sile na ai sea tatou te Molimau ai ne ilo laulangi e moni le alofa le atua moni le alofa Iesu e ala e faalia mai lea i le fealofani no fealofani uso o le ekalesia fai lo atua i le tala lelei a Iesu na ia maliu e tonga i le tatou a tatou maua le avanoa faauru o lata le afia faalua mai Iesu i tatou ola mo ia i tatou maua le ia le faaolotanga i tau ne alofa le atua ia faamalia ina outou lana ekalesia tatou ngā lulua mo ia manu o maua le avanoa la se me te mawhaia mo le atua i e whaia le mea sili i e whaia le whiunga le atua e le o lo loto e le o lo o mai o me te mana oa i le atua pe ona whaia e kaino e a mele me whina ngalo i e le atua ia te o lo wala lea e le o na si tausanga e tasi po se aso e tasi a mai lo wala si o ena e o te peso e na whio mai Iesu i o na wheta laile o Iesu ilan whanau whapea mai o tō le au ona le ie man fa maoni o lo fale maia i le fia o lo wale fa madia le to la kalesia manuel sapati tatu lesona na mo ne kwata ia tatu ola mo le to e pe ona soifu mali Iesu mo to soifu mai ino tatu mo wale ola fa bo fitelenga Iesu o te alu langi sa oni se me no fai o to pa fa o te alu o te toi sau o te talia foi o tau whaatasimau, ino tau iai whaatasimau, i le ola e whawawhau. Tātou te no whatupu whaatasi ai, malo tātou ali, o ali ima le tupo, i le langi wa saunia, e le atua mo i lato o e whaatuatua, o e whamaoni, o e ola mo ia, si o e le aso e te fio mai ai, i le swafo Iesu. Amene. Si whai tātou talo. Mātou maa whaftai tele lau a fionga, whaftai lau tuspa ia, whaftai Iesu mar whaotanga. Mātou lo hatu ta mai e talia i mātou, ono lo mātou li whaola, ia tal maliu mo i mātou, ia lo wha maa ngalo lo whanau, wha mani ono nu, ia wha uina i mātou i lo ngampa ia, i lo mātou tāla i le tala lei, so i le aso e te fio mai ai, ia manuia lo sapati, i lo swafa Iesu. Amen.